no hingkai simo Rasnoga area Baptist Christian ni tamhinai committee ni enggai kaisa program songsajak simo Athwk Baptist Church organize khlaijak thalni rege tini 18 tarik ni simi thana 19 tarik jora oro food festival bongnai hingkai Christmas badino rekewoi salniba hingkai tini food festival khanabo tongnai te oro samung rok gobangma nongnai ka ngesinoro tini nograi rok phainai sini pastor rok te sini gobangma speaker rok phainai hingkai ambaga jotono koyo je nugui tongnai nai tongnai rok no phainani bagai belai tongha toknai first mono sinoro sejak tongo first Christmas Banik organized by Athwk Baptist Church Rasnaga area Khowai Paitipura program hungangke horos siming dangdai na salobo da solwi tongnai salni saitan hoche tini ke chengjaknai tini to udbudon nongnai ba tini ge nongnai ba ne khana ke to pia sekang nongnai tinta rok ne hoche nai khana ke aba ke horni 10 ta dara sin khana pa ni sontongo ke horni 10 ta dara program ngai ta auto ke thugya ke sangmani jora ba jora no phaina hatal ni phainai rok gobangma phainai hingkai borok thangnani phainani bejalangnai bla sigamba gasu jora khaina sung mathagiri jangnai 10 ta jora ga chung to saima tabu bus kango to tebisi salkari ke Christmas ba phaina nai tong ga heriba ka je Christmas no te hasen lukorong na tam ko kasana ni musu aw samogro manav jatini bagi jisu asaimani salno no Christmas sino ko Christmas salno to sing Christiano to belai tongthongnani ko tungo kaisa kai to gift rimani gift mane jisuna rimani o jisuni bisingi sing mothangjakha saimano o mothangjaknai cha asaimani salno sing palai lainani ba belai khatung khaja kai tongthoklainani belai nango sing tamo ganang khrei mansak sing tongthonani belai nango ta gamba gitaglai sina Athwk Baptist Church no sinoro ba khrei rok gobang tongo hini ang saisuno tamne sponsor khlai rika kebo phano rang den yang saisuno je nangmani Christmas 24 tarik hojo 25 tarik jora ang no je samung sana nangmani ang tarik nai je degere so nangmani je sinori speaker phane gift jo to ang nori nai hini one sugi taklai motharok no belai khasrang ni tonjakta abono gift kai to sungna bini songdare sajla saisung sungna je sungna gift bi manung kai sung bini ataima salo salsa sung sponsor khane tamo bana sungna langma ka hamri boi tongai gathang toni boi usuk jora hamari roi toni maba bo hamari ria kai to sungna tini khana no tlangi thangai mano tini lak mano leba bini mungoi sung salsa sponsor khane tamo ba gamba gai taklai kai ang sponsor khlai ka semo sina rate sponsor ng jaksini dikon khlai ja semane siming no aba hikino single khlai sponsor khlai tong tana je sugui tongnai rok taklai to dara nang khlai na ge khali rogole ba bai te kuni planning rog bai tore dong sini planning khai sing sob samoi new year na Christmas pore new year dino na layo meeting lai payo sing 31 tarik no 31 tarik December sing meeting go ngai taklai bisisao sing tam samung khlai nei ngai apu ngai sing bisisa na lai ta sabo na hanai na haya apita taklai saiman jako bai dara nin sinimo album khe Raju Hari Dewarma ngai ang mo thani ngai tam ne kaise advisor rupe tongo kai dikon secretary ya kaise advisor rupe song khlai tong ka rasno gere ngai sikla rokni abo advisor no yotni yot hamba